¿vale? En el caso de perros que tengan un temperamento más inseguro, más temeroso, más miedoso, es más fácil que estos perros desarrollen un miedo a ruidos o una sensibilidad mayor a los ruidos fuertes. Al final no deja de ser un sonido que es desagradable y que en función de cómo se presente puede o no desarrollar un miedo a ruidos a posterior. Evidentemente, estos perros no siempre desarrollan miedo a ruidos, a veces son más sensibles, intentan evitarlos de forma más abierta, pero es cierto que si se nos añade que se vivan experiencias un poco traumáticas o bastante traumáticas a lo largo de la vida del animal, esto puede favorecer que aparezca miedo a ruidos o que inclusive vaya empeorando a lo largo de los años.